Y hola amigos de YouTube, ven que ya les había dicho que ya había terminado lo del recorrido de hoy. Esto todavía forma parte, como pueden ver hay dos fogatas. Y aquí en las fogatas vamos a asar malvaviscos y a comernos los asados como en una típica fogata. Entonces yo como nunca he probado malvaviscos asados, no sé cómo sepan, no sé si me gusten, pero vamos a probarlo. Y ahorita les subo un video cuando ya esté comiéndolos.